Амансыз ба, Құдағи? Сол тыныштық болмайды. Сіз білесіз қызымның жағдайын. Ана ұлыңызға ескертіп қойыңыз. Бүгін. Бұрдырлы шашын құрап тұрған сияқтын. Үйген көп күшкені демалайын демем. Болмайды. Күйеу бала екі телехикаясы. Сені қалаға жұмысқа тұрттеп еді ғой? Жайнам. Ау? Егер жұмыс қорланысып жатсам, саған бірінші айтам жарай ма? Бұл ауылда мені сенен басқа ешкім ойында олмайтын сияқты.